pesantren. Semuanya ini bisa dicapai secara maksimal kalau hati kita tentram. Kalau orang bertanya di dunia ini, Pak, ndak ada istilah sukses. Iya kan? Si anu tu sukses, ndak ada tu, Pak. Sukses itu kalau kita masuk surga nanti, Pak. Iya kan? Di dunia ini kita ndak akan bisa sukses. Iya kan? Ada-ada saja kendala. Jadi sukses itu kalau kita masuk surga. Kita ndak ada di sana bertanam lagi, ndak ada menyemai. Kita hanya menuai. Iya kan? Nah, jadi, kalau ingin sukses, banyaklah beramal saleh. Jangan pendendam, harus banyak pemaaf dan suka berinfak. Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima, lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Pasa Inuman, Kabupaten Kuantan Singingi, nan kito muliakan Bapak Bupati, Bapak Sekda, Bapak Staf Ahli, seluruh bapak-bapak kepala dinas, kepala badan, Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, Bapak Babinsa, dan ketua adat serta ketua syarak, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan segala niniak mamak yang ada di Kabupaten Kuantan Singingi ini diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kita muliakan, barisan alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Juga yang sangat kita muliakan, barisan bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok lapa tampaik mintak nasi, kok auih tampaik mintak aia, iduik tampaik banazar, mati tampaik baniaik. Semoga ibu-ibu yang bijaksana, tahu di rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, urang panggalak jago lalok. Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Mudah-mudahan ibu-ibu berhasil mendidik anak di rumah. Amin. Yang kami sayangi dan kami cintai, para generasi muda, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang ka tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Kok dapek anak laki-laki, ibaraik cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Kok dapek anak padusi, ibaraik cincin di kalingkiang, ubek jariah palarai damam, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo. Maso ketek lah diaja mandi, gadangnyo diaja makan, siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Iyo. Cubo Ibu ulang baliak nan ambo baco tu. Ndak dapek dah. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesehatan kepada kita. Malam ini, ndak ada kata yang harus kita katakan selain memuji Allah setinggi-tingginya, bersyukur atas nikmat-Nya sedalam-dalamnya. Kemudian kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kato urang tuo-tuo awak, barundiang balapeh arak, bakato sasudah makan. Selesai saya mandi tadi, kemudian pergi ke masjid, azan maghrib berkumandang, kita salat maghrib berjamaah. Tapi urang Kuantan Singingi, tapeknyo urang inuman, adaik alek dibao naiak, adaik tamu dibao duduak, diagiah nasi nan sapiriang, sarato samba nan sapinggan. Setelah semuanya terhidang, apo kecek tuan rumah ka ambo, kok jo pantun, eh? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taedang, abihan karupuak jariang kasadonyo. Ya kan? Ambo indak lo babaso doh. Lansuang ambo jawek, dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai namuah, konon mamakan nan taedang. Jadi, ambo makan gulai paku tadi. Baa gulai paku tu, beko kito uraikan beko. Bu, lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Jadi, ambo kama mangaji, ati ambo gadang taruih. Sabab itu, jamaah rami. Ya Allah, masuaklah urang Kuantan Singingi ko ka dalam sarugo, ya Allah. Nan ma nan korupsi, masuakan ka narako, ya Allah. Tapi kalau lai minta ampun, nyo ampunkan, ya Allah. Karena yang salah dan yang benar, Engkau juga yang menjadikan, ya Allah. Engkau yang membolak-balik hati. Orang yang tersesat kepada yang jahat, balikkanlah hatinya kepada yang baik, karena Engkau Maha Memberi Petunjuk. Jadi, urang korupsi ko ndak buliah lo disumpah tu, Pak. Ya kan? Antah dapek petunjuknyo dari Allah. Kito doakan, "Ya Allah, tiupkanlah angin lembut hidayah ke dalam hatinya." Tapi kalau ndak talok jo angin lembut, ya Allah, datanglah angin limbubu ka rumahnyo, ya Allah. Kalau ndak talok, ya kan? Jadi, malam kini kito basilaturahim menyambut bulan suci Ramadan. Yang sangat penting dulu sebelum kita puasa Ramadan, karena sudah setahun pulang. Rasonyo hari ka ampia kiamat ko, Pak. Satahun ko sabanta se rasonyo kan. Alun lamo ko rasonyo hari puaso. Tu lebaran, kini lah ka tibo lo puaso lai. Ya kan? Tentu saja sudah 11 bulan pula kita berdosa. Kenapa kita cenderung berbuat kesalahan? Di dalam diri kita ini, Pak, ada diciptakan Allah tiga. Yang pertama hawa, ya kan? Itulah keinginan. Manusia pertama perempuan siapa namanya? Hawa. Pasangannya Adam, itu suaminya. Pasangan Hawa apa? Nafsu. Ada ndak Adam nafsu? Ndak ada. Yang ada hawa nafsu. Jadi mungkin itu ketika Nabi Mi'raj, dia diperlihatkan surga dan dia diperlihatkan neraka. Apa kata Nabi pulang dari sana? "Saya menangis ketika melihat neraka." Kenapa? Karena isinya banyak ibu-ibu. "Apakah mereka tidak salat, ya Rasulullah?" Jangankan salat wajib, salat sunat mereka rajin. Ndak ada tinggal ba'da qabliyahnya, salat sunat witir dan segala macamnya, salat hajat, salat tobat. "Apakah mereka tidak bersedekah, ya Rasulullah?" Dia banyak bersedekah. Tapi kenapa dia banyak masuk neraka? Dia durhaka kepada suaminya. Ya kan? Kenapa perempuan banyak durhaka ke suaminya? Urang jahek-jahek tu, Pak, dalam filem, Pak, dalam sinetron tu padusi se. Mak Lampir, padusi tu. Suster Ngesot, padusi, ya kan? Nah. Sundel Bolong, padusi juo, ya kan? Alai. Ha, Gondorowo, padusi juo. Ha, kalau nan laki-laki, caliak dek Ibu. Superman, laki-laki. Spiderman, laki-laki. Satria Baja Hitam, laki-laki. Ultraman, pantas padusi ko banyak masuak narako. Karano nan nyo lakoni itu bandit-bandit sasado. Tapi tidak untuk orang Kuantan Singingi. Kuantan Singingi perempuannya urang nan arif bijaksano, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, dek pandai baliau mamasak, masaklah dagiang sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapasa inumannyo. Kok tamakan diraso nasi, 5 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, anam musim taraso jo lamaknyo. Ya Allah, jangan Engkau kelompokkan orang inuman ini menjadi mak lampir, ya Allah. Kelompokkanlah dia dengan Siti Asiah, ya Allah. Kelompokkan dia dengan Siti Maryam, ya Allah. Kelompokkan mereka dengan Fatimah Zahra, anak Rasulullah, ya Allah. Kelompokkan mereka dengan Ibu Khadijah binti Khuwailid, istri Nabi yang pertama, ya Allah. Atu nan rancak-rancak se doa ambo tu mah. Kalau kurang aja jo ibu, yo ndak dapek dek ambo tu. Lah ambo doaan se. Bu! Ado Nabi Ibrahim, ya kan? Ado Fir'aun, ado Abu Lahab. Kalau Abu Lahab jo bininyo tu samalang-malang nasib. Baitu, nyo masuak narako kaduonyo. Dima Ustaz tahu? Allah magiah tahu. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ndak bisa diubah itu lagi. Tapi kalau Ibu Asiah, istri Fir'aun, Fir'aun masuk neraka, Ibu Asiah masuk surga. Malah dibikinkan rumah yang indah. Kenapa? Ketika dia dipanggil oleh Fir'aun, "Asiah, akui saya sebagai Tuhan." Jadi Fir'aun tu kan mengaku tu Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Rakyatnya banyak takut mengikuti Fir'aun itu. Tapi istri nan di bawah daguaknyo, nan salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Ndak ada pergaulan yang paling dekat di dunia ini sesudah kita dikasihi Allah adalah pergaulan suami, sakasuanyo jo Fir'aun, tapi ndak amuahnyo. "Da Fir," kecek, "kamu itu bukan Tuhan, kamu manusia. Kalau saya engkau paksa menjadikan engkau sebagai Tuhan, hari ini juga saya minta diceraikan." Mandanga ka carai tu, Pak Bupati, indak lutuik Fir'aun se nan maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo ko. Baru tu, istrinyo Ibu Aisyah tu di samping saleh, juga ambo caliak dari muko ko ibu-ibu duduak sampai ka balakang, ndak ado nan sarancak Ibu Aisyah tu. Kan banyak lo nan rancak-rancak ko. Tapi di bawah itu sajo. Iya kan? Jadi, akhirnya Fir'aun ndak mau bapak-bapak menyuruh istrinya bertuhan kepadanya lagi. Tapi, hormat ka bininyo ndak, ka lakinyo ndak tangguang-tangguang doh, Bu. Walaupun lakinyo tu kapia, mengurus rumah tangga, ndak ada tandingannya. Kalau dia mau memasak pagi-pagi, Ibu Aisyah tu, nyo tanyo Fir'aun ko lu. "Da Fir." "Iyo, Diak." "A nan ka lamak samba, Da Fir?" Ibu-ibu lai co itu ka suami? Iko suami, a menu awak kini, Bu? "Makan sajolah nan ado tu." Bara na udah magiah pitihnyo. Oh. Ah, itu masuak narako istri nan model itu. Atau nyo latakan di ateh meja makan tu cambuik. Cambuik untuak palakak kudo bendi tu, ah. "Ko untuak a cambuik ko, Asiah?" kato Fir'aun. "Kalau ndak lamak samba, lakaklah ambo," cek. Ah, cek itu. Tapi pernahkah istrinya dipukul? Walaupun Fir'aun tu kejam kepada orang lain, tapi kepada istrinya sangat santun. Bu, sudah duo tu, ah. Ya kan? Fir'aun dan istrinya, Abu Lahab dan istrinya. Ha, ambo ambiak contoh ciek lai. Nabi Ibrahim. Itu kaduonyo masuak sarugo. Istri masuak sarugo, suami masuak sarugo, anak, ah, nan tigo tu nan ma nan ibu piliah? Fir'aun, Abu Lahab, atau Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim. Iyo. Iyo, Nabi Ibrahim ibu piliah. Tapi nyo babini duo. Lai lantiang angan di madu. Bini nan tuo namonyo Sarah. Bini nan kaduo namonyo, tapi ibu jan basangko buruak dulu. Ba mangko Nabi Ibrahim tu sampai babini ciek lai. Suatu sore sudah mandi nyo tamanuang-manuang. Diuruik dek istrinyo, Ibu Sarah ko, jo minyak GPU. Nan baun sarai tu, ah. "Daim, ba mangko tamanuang na, Daim? Bagilah kesedihan tu jo Adinda. Awak suami istri ko kan samo jo aua jo tabiang. Tabiang mangko tagok dek ado aua, aua mangko ado dek ado tabiang. Bagilah kesedihan kau dengan saya, ya suamiku." Jadi, kalau ado suami ibu tamanuang, jan diariak ndak. Tambah kanai mentalnyo. Ya kan? Antah pitihnyo ndak ado dalam dompet bagai, dunsanaknyo mamintak pitih, ah, dibantunyo. Ditanyo elok-elok. Ya kan? Kato Nabi Ibrahim, "Umua ambo kini lah 100. Kito alun dapek keturunan. Ambo rindu dapek anak laki-laki saciek alah mah, untuak jadi nabi." Ah, Ibu Sarah ko lo tamanuang lai. Iya kan? "Ba mangko tamanuang, Dinda, tasingguang jo Uda?" "Indak. Ambo lah gaek lo, Daim. Ambo lah lamo keropos, eh, monopos. Ndak mungkin ambo malahia lai. Tapi ambo caliak urang gaek sarupo Daim ko, babininyo jo nan mudo, baranaknyo. Daim, bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban a? Korban parasaan. Sabananyo padiah mah Daim, kalau suami balaki ciek lai ko. Tapi saya juga sangat prihatin, saya ndak mungkin melahirkan lagi. Menikahlah Daim ciek lai. Kalau malu Daim malamar, bia ambo tolong. Oh. Ini. Bara hebatnyo Siti Sarah tu, kesabarannyo kan. Sia ka bini ambo, utak Nabi Ibrahim. Anak angkek awak sari, si Hajir. Kini nyo lah gadih rancak, umuanyo lah sweet seventeen, cek. Abuaknyo panjang mayang taurai, daguaknyo labah tagantuang, bulu mato samuik baririang, bibia tipih sasam sauleh. Pipinyo pauah di layang, tumiknyo co taluak buruang, batihnyo co paruik padi. Ah, pingguanyo ndak buliah dikecekan. Iyo bana ko kato Nabi Ibrahim, ya kan? Iyo. Pailah Siti Sarah malamar Siti Hajir ko ka Mesir. Tibo sinan nyo lamar jo bahaso Mesir. Ambo dek sekolah ambo ndak sampai, Pak. Ndak ado ambo kuliah ka Mesir tu. Ndak dapek di ambo bahaso Mesir tu doh. Dipindah se ka bahaso Minang, yo. Ya kan? Ah, kato Siti Sarah ko, "Ajir, iyo, Kak. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo banakan. Ajir, mau ndak kamu menerima lamaranku?" "Untuk apa tu?" "Engkau bersedia ndak jadi istri kedua bapak angkatmu, suami saya?" Baitu-baitu sakecek Siti Hajir tu. Kalau ado anak ibu dicarian jodoh mode tu nyo tu, tando amuah tu. Capek se bali tampek tidua lai. Iya kan? Nah. Ah, katonyo, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak dareh ka dijuluak, kini lah jatuah di tampuaknyo. Terima kasih, Kakak. Saya memang ingin bersuami Nabi, tapi saya takut Kakak tersinggung. Kalau Kakak sudah mau berbagi cinta, terima kasih, ya. Titiaknyo tampuang, gatahnyo palik, kurang laweh tapak tangan, jo nirunyo tampuangan. Ah, nikahlah Nabi Ibrahim dengan Siti Hajir. Ha. Inyo ka bargaul jo istrinyo ko, nyo baco bismillah. Sagalo nan ka dimulai, bismillah, Pak. Ka mandabiah ayam, ka mandabiah kambiang, ka mandabiah jawi korban, bismillahi, Allahu akbar. Naiak kandaraan, bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Ka maningga rumah, bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Lah tibo naiak kandaraan, lah masuak giginyo, bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama, wa huwas samiul alim. Nyo bismillah mulainyo sadonyo. Singkek curito, satahun sudah tu lahia anak. Diagiah namo Ismail, jadi nabi lo nyo. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, beberapa tahun kemudian, dimudahkan oleh Allah kembali Bu Sarah itu. Samo jo anak gadih umua 19, badannyo baliak. Kuliknyo kencang, inyo cantik, men lo nyo baliak. Ah, ni pargaul dek Nabi Ibrahim. Hamilnyo, kalua anak jadi nabi lo, namonyo Ishak.